Audio ko-24, Bolikan 44. Kopisanangan tanganak kou ngawi, kopiruba tokou kawagu id ababayan diti. Ontok tadau tanganak id sikul, minampayat i Juni do piboian manangon. Iti no tangon di Juni. Bonong tondos. Di pogulu po, haro duo bonong mianak-anak. Ondos tomod i tina di bonong tu agayo tinan disio mantad ko i bonong suwai. Insan tadau, mamaso mimpanau, kokito no i tanak bonong do songinan kalabau. Posusuyo no disio kumaa di tina dau. Pangakan no i tina di bonong do hatus tinan nondui. Au po koirad, ka di tanak bonong. Mada i tina bonong di do ala. Pangakan no kawagu i tina bonong do nondui gisom nokolontit o tian. Au dadi isio kohobo tu nadalan nayahan. Mantad di, au nodi isido mogondos kinogoyoon tinan dau. Tanganak kou ngawi, hiti no gisom kosolimbahan diti. Pogibabarasai miampai do mongingia dikoyu kio. Kopiruba tokou daa suwai timpu. Hino kou po.